Di Afrika Selatan, ada sebuah fenomena alami yang menakjubkan yang dikenal sebagai hujan ikan. Fenomena ini terjadi ketika ikan-ikan jatuh dari langit selama badai. Fenomena ini disebabkan oleh angin kencang yang dapat mengangkat ikan dari perairan dan membawanya ke daratan. Ketika badai mereda, ikan-ikan itu kemudian jatuh ke tanah, menciptakan pemandangan yang luar biasa. Banyak penduduk setempat menyaksikan peristiwa ini dengan penuh kekaguman dan rasa ingin tahu. Fenomena ini menjadi salah satu daya tarik unik yang membuat orang tertarik untuk mempelajari lebih lanjut tentang alam yang penuh misteri.